Lama kasujak. Lamao tayar sogwi hor jwlai jwlai wngjak. Abo simiya, butok khlaijakmani mwkhwtwngni baniya khlainairokno domok rwmani, sikri sokro khlaimani patimungni kokbo kasajakni koktwma. Er pore bisi bo wng mano. Aboni pore norok chula rok tongo, dek korai tongo, er pore mangso phalnani hinna hanman tongo, aborok joto nosto wngbaikha, kwtrang thangbaikha. Ang last poke thangwi naikha dogano, dogan rok swbai kwlangbaikha duar rok, er pore ang puri sabji srammani bo borok khitare kane kwlang thangbaikha. Mangso rok bo, busu rok bo kwlang thangbaikha. A patimung thaini bahai khe yok kha nwng? Er pore aroni bongni borokno ano bachi riwi hokha ta, bongni wangsa rokno. Ano kariwi kono je somoi CRP phaikha, o somoi khe ano kariwi kono aroni tabuk thangma kha, thangdi hinwi ang er pore phaio Sorok bazaro. Wngkha SDO sir no bo ang sungkha, "Sir, ang tabuk cycle twlango, ang thang da mano nogo?" Eke nokni oprasconi lama khula thang mano. Eke o somoi kheno ang nogo phaikha ta. Phiya tamni bagwi abo hai patimung wngnani nangkha? Bo patimungno kitingwi tabuk aswk kotor patimung patijak Dhalai district ni Kamalpur amchaio. A patimungno sukrubwi sanani thangkhe thangnai pha salni horo khoroksa kubuni bosokni malkhung chaloknai bai khoroksa Tiprajwk romphrejakmani patimungno kitingwi hwnwi kokbo kasajak. Amchaini luku tei sago patinai Tiprajwkni khuktwi saimankha, nogo khoroksa borok kwrwi, khoroksa Tiprajwkno mwktwi thangjak nugwi tepsa khe nogo habwi romphrewi kharna nai tongmani chirikma khorang khwnai amchaini luku bai manjakha. O wansano sao swngwi bera kapla rok twi da naharwi ba ano bo atwi ba wngkha saimanliya ang bo. Thutani kisa phano saimanliya. Hwnkhe asta kha. Bai ang chirik manliya. Hwnkhe ulo khe obo sai wngwi arang hai wng thangkha. Tamo khai hinmani wngkha kaham kai bo chehra nukliya ang bono. Tamo hai wngkha ani sori bo aphuru. Hwnkhe oboni je kosto manma rok khe yakung bekereng rok, yak rok saka. Hwnkhe khaintok khe oro kaisa yasku dak wngkha. Hwnkhe olo khe wngkha kha. Ani bwsai bo phai nuk phaikha, parani borok rok bo nuk phaikha. Ang chirikma khwnawi. Hwnkhe o wansa bo hwnkhe ani sago khe twi hwnkhe olo khe manjakha. Joborjosti ni rape case ni bagwi naio. Hwnkhe bini chaya gosiwi naharmani mangpili bo tisajakha. না, আমি কইছি আমার ভুল হয়ে গেছে গা, আর এটা জীবন আর করতাম না। Phiya aro tei kaisa kokbo kasao, pha salni patimungo sak chaya tongmani sak baithangsi bini chaya gosiwi paikha hwnkhe kokti salo tamni bagwi lama kasuwi butok sikri sokro khlaimani patimung kasanani nangkha. Laijak pha salni patimungno kitingwi da kokti salni patimung wngkhwna, haikhe juda kok tongo patimungo. Swngmung achaino tongo. Yango Dhalai district ni naimwthangni khuktwi saimankha, bujilaimani deramung wngma bai se abo hai patimung patiwi tongkha. Kotor patimungni koktwma kwrwi tabuk suk jora kwchangno tongo hwnwi bo sakha koktwma thumnairokni bwskango. अभी सब कुछ ठीक है। बीच में misunderstanding, miscommunication हुआ था। Communication gap की वजह से ऐसा हो रहा था कि वो लोग अटैक करने आ रहे हैं, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। दोनों जगह पीसफुल है। हम सभी एरिया में घूम रहे हैं, सभी एरिया में हर लोकेशन पे हमारा पुलिस की party fix picketing लगी हुई है वहाँ पर। सर, क्यों आज से? मैं ये बताना चाहता हूँ आपके थ्रू कि कहीं भी गैदरिंग करने की ज़रूरत नहीं है, कहीं भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। हर जगह सिचुएशन पीसफुल है, कोई भी कहीं अटैक नहीं करेगा, कुछ नहीं होगा, हर जगह पुलिस प्रशासन है। सर, क्यों प्रोटेस्ट हो रहा है आज इस धलाई डिस्ट्रिक्ट में? नहीं, प्रोटेस्ट कहीं नहीं हो रहा, ये मैं बता रहा हूँ कि कम्युनिकेशन गैप था ये। कि कुछ लोग अटैक करेंगे, कुछ लोग आएंगे, वो ऐसा कुछ भी नहीं है। उनको डर था कि आएंगे, इधर इस साइड से आ रहे हैं, इस साइड को डर था कि उस साइड से आ रहे हैं, लेकिन दोनों पार्टी से बात किया हमने, दोनों को साथ बिठा के बात कर लिया है। अभी सभी लोग डिस्पर्स हो गए, आप भी देखा होगा। Okay sir. और डिस्पर्स हो जाएंगे। आप भी थोड़ा मीडिया के थ्रू बताओगे कि सभी लोग डिस्पर्स होकर अपने घर चले जाएंगे, सब पीसफुल है, सभी पुलिस का आदमी लगा हुआ है, ठीक है? Thank you. Okay, thank you sir.